Hayat bazen seni öyle bir sınar ki her şey üst üste gelir. Sanki dibe vurmuş gibi hissedersin. Ama işte tam da orası dönüşümün başladığı nokta. Çünkü hiçbir güç kolaylıktan doğmaz. Gerçek güç her düşüşten sonra yeniden ayağa kalktığında ortaya çıkar. Peki nasıl? Önce kabullen. Evet, şu an zorlanıyorum. Sonra bir sor kendine. Bu durum bana ne öğretmek istiyor? Ve ardından küçük bir adım at. Çünkü hareket umutsuzluğu kırar. Benim koçlukta en çok gördüğüm şey şu. En güçlü insanlar kendilerine inanmayı seçenlerdir. Sen de yeniden ayağa kalkmaya hazırsan takipte kal.